نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. قال الشيخ العالم العلامة الداعي إلى الشيخ مولانا محمد يوسف تكلم رحمه الله تعالى وتكلم به وببركة قلوبه وكل التوفيق آمين. قال أكبر رضي الله عنه الشهداء وعند ابن أبي شيبة رحمه الله تعالى أن مسروق رحمه الله تعالى قال إن الشهداء ذكروا عند عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقال عمر رضي الله عنه للقوم ما ترون الشهداء قال القوم يا أمير المؤمنين هم من يقتل في هذه المغازي قال عند ذلك إن الشهداءكم ابن الكريم إني أخبركم عن ذلك إن الشجاعة والجبن غرائز للناس يضربها الله حيث يشاء فالشجاع القائد من الوراء لا يبالي أن يؤوب إلى أهله والجبان ترك عن قبيلته ولكن الشهيد من احتسب بنفسه والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه والمسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. كذلك الكنز الأمة قصة عبد الله بن زبير رضي الله تعالى عنه وأمه رضي الله عنها. أرج نعيم بن حماد رحمه تعالى في الفتن عن الإمام رحمه تعالى أن عبد الله بن زبير رضي الله تعالى عنهما أرسل إلى أمه أن الناس قد انفضوا عني وقد دعاني هؤلاء إلى الأمان فقالت إن خرجت لإحياء كتاب الله وسنة نبيه كنت على الحق وإن كنت إنما خرجت على طلب الدنيا فلا خير فيك حيا ولا ميتا كما بالكنز. امتثال أمر الأمير في الجهاد والنفر في سبيل الله تعالى إنكار أبي موسى الأشعري رضي الله عنه على رجل لم يمتثل أمره وقوله له. أخرج ابن عساكر رحمه تعالى عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في سرية وأمر علينا سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه فسرنا حتى نزلنا منزلا وقام رجل فأسرج دابته فقلت له أين تريد؟ قال أريد علم فقلت له لا تفعل حتى نسأل صاحبنا فأتينا أبا موسى الأشعري رضي الله عنه فذكرنا ذلك له وقال لعلك تريد أن ترجع إلى أهلك قال لا قال انظر ما تقول قال لا قال فامضي راشدا فانطلق فبات مليا ثم جاء فقال له أبو موسى رضي الله عنه لعلك أتيت أهلك قال لا قال فانظر ما تقول قال نعم قال أبو موسى الأشعري رضي الله عنه فإنك سرت في النار إلى أهلك وقعدت في النار وأقبلت في النار واستقبل كذلك. Bismillahirrahmanirrahim. Bab jihad berbuat dari Allah Subhanahu wa taala. Bab tentang ikhlas, niat yang ikhlas ketika berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Perkataan Sayyidina Umar radhiyallahu taala tentang kriteria orang-orang yang mati syahid. Imam Ibnu Abi Syaibah rahimahullah taala telah mengeluarkan dari Imam Masruq rahimahullah telah berkata, pernah suatu ketika para sahabat radhiyallahu ta'ala anhu membicarakan tentang orang-orang yang mati syahid di hadapan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala. Maka Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala mengatakan kepada para sahabatnya, apa pendapat kalian, apa kriteria kalian tentang orang-orang yang mati syahid? Menurut kalian seperti apa kriterianya orang-orang yang mati syahid? Kemudian ada sebagian sahabat yang mengatakan, wahai Amirul Mukminin, orang-orang yang mati syahid adalah orang-orang yang terbunuh ataupun dibunuh di medan perang. Kemudian Sayyidina Umar radhiyallahu anhu mengatakan, kalaulah kriteria seperti itu, maka sangat banyak sekali orang-orang yang dikategorikan sebagai mati syahid. Sesungguhnya aku akan beritahukan kalian tentang perkara itu. Sesungguhnya keberanian, sifat pemberani dan sifat pengecut adalah suatu tabiat yang Allah Subhanahu wa taala letakkan kepada seorang manusia yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Pemberani adalah seseorang yang mereka keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala
kemudian ia berada di barisan paling belakang dan tidak terbesit di dalam hatinya untuk kembali kepada keluarganya. Sedangkan orang yang pengecut adalah orang yang tidak mau keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala karena untuk berpelukan dengan istrinya. Kemudian orang-orang yang syahid adalah orang-orang yang senantiasa mengkoreksi dirinya, dan orang yang berhijrah ataupun muhajir adalah orang-orang yang meninggalkan apa-apa yang telah dilarang Allah, dan orang Islam adalah orang yang lisan dan tangannya selamat, maksudnya tidak menyakiti orang Islam yang lainnya. Kisah Sayyidina Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhu bersama ibunya. Imam Nu'aim bin Muhammad rahimahullah telah menuliskan dalam kitab Al-Fitan dari Imam rahimahullah bahwasanya Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhu mengirim surat kepada ibunya, yang mana surat tersebut bertulis bahwasanya sesungguhnya orang-orang yang berada di belakangku mereka telah meninggalkan aku, dan orang-orang yang berada di hadapanku yaitu musuh-musuhku mereka mengajak aku untuk berteman denganku, kemudian mereka akan memberikan keamanan. Kemudian ibunya membalas dengan surat, kalau engkau keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala untuk menghidupkan kitab-kitab Allah, untuk menghidupkan sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka engkau berada pada jalan yang benar. Jika engkau keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala dengan tujuan untuk mencari dunia, maka tidak ada kebaikan bagimu, baik kamu hidup ataupun kamu mati. Melaksanakan perintah amir atau taat kepada amir ketika keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala. Pengingkaran Sayyidina Abi Musa Al-Asy'ari radhiyallahu ta'ala kepada seorang laki-laki yang tidak mau taat terhadap perintah amir dan perkataan beliau kepada laki-laki tersebut. Imam Ibn Asakir rahimahullah telah meriwayatkan dari Abi Malik Al-Asy'ari radhiyallahu ta'ala berkata, pernah suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus kami satu pasukan, kemudian diamiri oleh Sa'ad bin Abi Waqqas sebagai amir pasukan kami, dan kami pun yang menyusul singgah di suatu tempat yang mana amir perjalanan kami adalah Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu ta'ala. Kemudian ketika kami singgah ataupun beristirahat di suatu tempat, ada seorang sahabat yang ia mempersiapkan tunggangannya. Kemudian aku berkata kepadanya, kamu ingin kemana? Kemudian sahabat itu mengatakan, aku ingin memberikan makan kepada tunggangan ini. Kemudian aku mengatakan lagi, janganlah engkau melakukan itu sebelum engkau izin dengan amir. Kemudian kami pun berdua datang kepada Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu sebagai amir perjalanan kami. Kemudian kami menceritakan tentang keinginan daripada sahabat kami yang ingin memberikan makan tunggangannya. Akan tapi Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu mengatakan, sepertinya engkau bukan ingin memberikan makan kepada tungganganmu, akan tetapi engkau ingin kembali ke keluargamu. Kemudian laki-laki itu mengatakan tidak. Kemudian Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu mengatakan, perhatikanlah apa yang telah engkau ucapkan. Kemudian laki-laki itu juga mengatakan tidak. Kemudian Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu memberikan izin dengan mengatakan, kalau begitu pergilah engkau dalam keadaan jujur. Maka sahabat itu pun pergi. Akan tetapi beberapa hari kemudian barulah ia kembali kepada rombongan. Kemudian Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu mengatakan, sepertinya engkau kembali ke rumah ataupun kembali kepada keluargamu. Kemudian sahabat tadi mengatakan tidak. Kemudian Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu mengatakan, perhatikanlah apa yang telah engkau jawab ataupun engkau ucapkan. Akhirnya sahabat itu pun mengatakan, iya, aku kembali ke keluargaku. Kemudian Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu mengatakan, sesungguhnya kembalinya engkau kepada keluargamu itu sama dengan engkau kembali masuk ke dalam neraka. Kemudian duduknya engkau di rumahmu itu sama dengan engkau duduk di atas api neraka. Kemudian kembalinya engkau ke sini itu sama dengan engkau kembali membawa api neraka. Maka bertobatlah engkau kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang dikeluarkan dalam kitab Al-Kanz. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan pemahaman kepada kita, dan apa yang kita dengarkan kita nyatakan dan sampaikan. Insyaallah. Alhamdulillahirabbil alamin dan katsiran tayyiban barakan fi kulli hal. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulika nabiyil ummi ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa azwajihi wa ali baitihi ajma'in. Ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa malaikatil muqarrabin. Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilaik.
اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا إلى صراط السبيل ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak sekalian, kita jaga iman kita.